Helo, Morgan Elwyd dwi, a mae Clwy TV wedi trefnu bach o bach o brofiad gwaith i fi. Felly, tybed beth ganddyn nhw i gynnig i fi heddiw? Nenw i di Sion Eilir, a dwi'n arwerthwr da byw ym Marchnad Llanelwy. Dyw, Sion, sy'n mai? Mae Mors, iawn. Dod yn fad. Da iawn. Felly, dwi dod i ffarm bore yma. Ie. Dechrau'r dipyn o wyn, fydd y gobeithio'n dod i'r farch a dydd iau. Rwy'n blasus. Ie, blasus iawn. Felly, dwi wedi trefnu diwrnod i Morgan heddiw, bod o'n cael dod allan i ffarm bore yma i gael edrych ar wyn sy'n dod i Llanelwyd i ddau gobeithio, a wedyn gobeithio fydd Morgan yn gallu helpu ni bigo nhw a rhoi syniad o be mae o'n meddwl maen nhw werth, a wedyn nawma yn gobeithio geitho gor bach o werthu. Felly, mi ddol bod hi'n diwrnod iawn. Ew, mae'n edrych yn dda, dyn! Dwi wrth i modd, mae hi'n gorau cerdded. O, i fod yn onest efo ti, y cu yma sy'n gwneud y gwaith. Siw! Siw! Hwn sy'n handi. Dwi'n rhywun flinsio. Fel ti wedi gweld o blaen, ti eisiau ysgwyd lydan, hyd da, a bod nhw'n galed efo'n un. A fel ti'n gweld, mae'n andros o siap dan, os o fan un mae'r legiau, a mae nhw'n wyn da, chwarae teg. Paid a deith osian nhw. Mae'n sy'n mam yn bwysa, just wrth olwg. Mae'n sy'n mam yn bwysa? Dwi'n bo? 30? 30 kilogram? Dwi'n good guess? Ti'n rhedeg mewn ar y dar y dyn mewn i'r thing? Wrach, mwy wrach. OK, gen i weld. Tony fel, mae'n sy'n bwysa. Tyr o'n a wyl. Mewn at... Un? Mae hwn yn desperate i gael ei fita, cradur. O, 30-40 kilograms. Oedd hi'n bell na? 10 kilo allan. Ti'n trwy chwat y ffordd ni? Da iawn. Gwartheg yn cael ei sortio allan yn y cem. Pwyso yma. Pwyso yma. Ie. Yeah. Mewn. Wedyn, mae'n un ar laptop, un arall yn clarcio, a fi ddim gwerthu. Felly, dawn ni gael rhyw fake auction bach yw. Ie, yeah, trwy gosio mewn bywch. Ie, yeah, os ti eisiau. Fantastic. Iawn. Ti'n mynd ar y pace yna bob wythnos? Dwi'n bod, dwi'n offi. Dwi'n offi bod yn slow. Dwi'n bod o'n bwys. Keep them on their toes, ia. Gadw'r mo. Yr llif y sail y mynd yw sydd wedi gadw'r tren y wedi'n mynd. Mae'n entertaining, ni. Mae'n mynd fod yma, Brit, am day out. Ti'n dar yw'n ordor bach o, ti'n mynd i gwerthau. Gwerthu Morgan Elwyn, ne? Ia. Oh, fantastic. So, oce, ti'n bora? Arres, dwi'n gorneu yna fan. Wel, oce, iawn. Ti eisiau fi gosio bod yn fyw, Juan? So, I got a man on the good of the evil, he's going for 50 pounds, he's going for 75, he's going for 100, and 170, and 166, and so, Ideal? Tebyg i gan.
Well, don't bash. Hey. Bash, oh, cheeky boy.